Wonnerschéine gudde Mëtteg gewënscht. Haut ass Freiden an jo mir mussen halt nees e bësse Story an Animal Crossing man. An zwar soen ech iech gläich, de Quentin dee kënnt elo bei eis an d'Stad, ass och net sou schlëmm. D'Haaptsaach et ass erëm en anert Déier wéi mer schonn hunn. Eng Kaz wär mer natierlech léiwer gewiescht, mee mir kënnen hei un dëser Stell net gambelen a kommen och net weiter. Wa mir net de Quentin do rekrutéieren, dat gëtt also haut eis éischt Aufgab. Ech sinn och schonn an d'Spill eragaang fir dat ze kucken, well ech d'Story awer ganz gären deemnächst wëll fäerdeg hunn. An jo, alles wat d'Story ugeet, gi mer, kréie mer halt opgezwong. Kann ech och net änneren. Et tauchen nämlech och keng Bewunner méi op deene speziellen Inselen op. A wa mer scho vun deenen Insele schwätzen, een huet haut am Discord-Channel eppes geschriwwe vun engem Trick wéi een keint hikréien dass dass een jo Rare Mystery Islands méi schnell fënnt an dee Trick probéiere mer haut och nach aus. Ech soen direkt häerzlech wëllkomm zum Stream. Ok do huet nëmmen een op eng Meme reagéiert an der Réi. Gutt, dann jo, sollt nach ee bäikommen. Wann dir da kënnt, dann ass gutt. Ech kafe mer direkt mol en Ticket, well mir fléien haut, also nodeems mer de Quentin rekrutéiert hunn, gi mer bei den Nook a wann dann nach Zäit ass, dann dann fléie mer nach op eng Mystery Island bësse looten. Wat déi ganz Tâchen ugeet, déi een all Dag sou ze man huet, mat de Bewunner schwätzen a Blumme planzen a wat och ëmmer, hunn mer alles gemat, also respektiv hunn ech haut de Moien alles gemat, well jo am Stream hëlt dat halt de Moment ze vill Zäit fort. Ech kann iech och direkt ukënnegen, de Sonnden wäert ech warscheinlech moies ab 8 Auer streame fir dat, pardon de Samsden, pardon de Samsden Vun 8 Auer moies un wahrscheinlech, jee nodeem wéi dat Angelturnier start, mee do wäerte mer eng Zäitchen dann mat dem Angelturnier verbréngen, also dat hëlt eis e bësse méi Zäit fort wéi wéi en normale Stream, dat wëll ech schonn e bësse méi speziell hunn. Yes Hype! Ech hunn do och héieren, do muss een eng bestëmmte Punktzuel déi engem net gesot gëtt erreechen, an zwar 300 Punkten. Dat probéieren ech och ze man, mee wann ech et net packen, packen ech et halt net. En plus si jo nach ëmmer déi Eeër am Waasser an dat mécht dat Turnéier natierlech nach méi speziell an nach méi schwiereg. Also mol kucken wat eis do erwaart. Déi genau Reegele lo weess ech och net, ech weess net wéi dat Turnéier lo ofleeft, also dat kréie mer dann alles e Samsde gewuer. Sou a Quentin, du hues et gepackt, du hues mech 3 Deeg laang jo souzesoen op d'Palm bruecht an domadder bass de elo offiziell e Bewunner vu Starlane. Ich spüre diese gewisse Spannung in der Luft, ganz so als würde mein Musikvideo endlich gedreht. En ass Youtuber, ah da kann e kommen. Kannst du das bitte dem VIP-Manager oder so? Also, okay. Mir kréien et opgezwongen. Okay, do ass de Thumbnail nach falsch, mee dat ass YouTube, dat ass elo kee Problem vun eis. Äh, jo, okay, wéi et schéint gi mer elo bei den Tom Nook, deen eise Manager ass, fir hei de Gustav Ganz. Jo, ze an eis Stad ze réckelen. Wahrscheinlech musse mer erëm en Haus bauen mat Miwwelen an esou. Mee mol kucken, wat eis do erwaart. Salut Ben, by the way am Stream. Ech war elo net direkt drop drop hype gaang, drop agaang. Mee schéin, dass de och erëm nokucks. Wie sech ëmmer freet, ween ass et, ma et ass einfach d'Regie. Ah, do start de Ben och schon d'Spill. Tiptop. Sou, ähm, jo, da kucke mer mol, wat de Quentin vun eis wëll. Respektiv den Tom Nook mam Quentin wëlles huet. Ah, hallo Black. Äh, mein sechster Sinn sagt mir, dass du auf dem Campingplatz warst und Hallo gesagt hast. Wie lief's denn? Er will hier wohnen, ich hab's geschafft. Er will hier wohnen. Äh, ja, mir hu keng aner Wëll wéi. Tatsächlech? Ok, ech däerf rëm wielen, wou säin Haus hi kënnt. Also dat nämmlecht wéi ëmmer. Äh, hallo? Huet e mer et ginn? Ja, okay, ech muss nach eng Kéier mat em schwätzen, dass e mer et gëtt, oder? Hä? Ech hu geduecht. Ah, dat ass de Problem. Meng Täsch ass voll. Ja, meng Fossiler war ech och schonn ausgraben. Eent hunn ech nach net fonnt. Äh. Äh. Jo, okay, dat ass natierlech e bëssen domm, wann een keng Plaz huet. Anscheinend ass den éischten ëmmer, egal wéi, dass op deng Insel kënnt. Jo, jo, wéi gesot, dat ass fix an do kann ech net vill man. Dofir maa mer dat halt elo esou weiter. Do zwénge mer eis de Quentin elo op. Kann ech net änneren. Sou, ech hunn de Sora och am Stream. Ech ginn dee lo sichen. Bonjour. Moien. Voilà, also wéi gesot, mir sinn am Gaang de Quentin fir eis Stad ze rekrutéieren. Ween has du dann am Campingplaz krut? Den éischten oder dee vun haut? Deen alleréischten, deen da quasi opgezwong gëtt. Ma dat war jo deen dee rouden do, deen ech der geschéckt hat. Ech weess guer net wéi deen heescht. Den Nasenbär? Jo. Ah, ma dann have fun. Egal ob s de wëlls oder net, du muss en huelen. Ach nee. Ach nee. Ja. Also weiterhin keng Kaz fir eis. Dofir awer eng Int. Wär lo schued wa mer nach e Spatz géife kréien, also e Villchen oder en Hung. Eng Int? Ja, ech kréien eng Int. Déi muss de huelen, du muss den Ducky huelen. Ok, dann huele mer den Ducky. Ja, voilà, elo krute mer et. Mir hate virdrun halt einfach eng voll Täsch. Okay. Ma wou kënnt de Quentin dann hin? Als YouTuber wëll e jo méi seng Rou hunn, net gestéiert ginn. Ech denken déi bescht Plaz ass dann méi am Norden, mee awer och net do beim Friedhof. Wou, wou kann ech dech plazéieren? Bei de Musée sécher net. War net bei de Game Controller do. Ah, ass och e bësse verluer dann do, ne? Ah, respektiv, ja, da giff en halt op der gläicher Wellenlängt wéi, wéi den, den Benjamin sinn. Kucke wéi dat géif ausgesinn. Dat wär dann ongeféier hei. Dann, hm. Nee, dat man mer net. Dat man mer safe net. Mir setzen deen iergendwou hin. Wou eis net ze vill op de Keks geet. Ech denken. Ech denken, vue que dass hie Youtuber ass a sech e bëssen Money verdéngt huet a sech e bëssen eppes leeschte kann, maan ech et sou, wéi wann hien säin privat Swimmingpool am Gaart huet an domat gëtt deen Teich dohannen säin Eigentum, deen hei. Jo, de Gulliver war och bei mir. Ah, obwuel, dat ass och lo net sou gäil, muss ech soen. Nee, dat, nee. Ah, mir si rëm am Nodenken. Wou baue mer en hin? Dohinner passt en och net méi. Dann do op de Bierg? Dat ass vläicht nach déi bescht Alternativ. Ech denken, jo. Mir kënne jo alles verréckelen, mee trotzdem, et wär net schlecht, wa mer alles awer zu zimlech safe hunn. Soll mer en heihinner stellen? Do steet en an der Mauer. Dat heescht, wann dee Bam, dee Bam misst elo fortgoen. An d'Spill ass erëm super, super nice mat eis. Einfach eis Axt futti gemat. Anscheinend verzögert sech dat Ganzt awer nach e bëssen. Oder mir fannen nach eng aner Plaz. Gi mer heihinner craften. Wann een am Chat eng Idee huet, onbedéngt Bescheed soen, ne? Vläicht gesinn ech eppes op der Kaart, wat, wat dir elo net direkt gesitt. Äh, wat ech elo, ach, ja, nice. Wat ech elo net gesinn. Sou, mir brauchen eng Wackelaxt. A mat der Wackelaxt ma mer eis eng Axt. An dann kënnt den Dännebam dohanne fort. Hey, déck cool, si wénke sech zou, nice. An jo, jidderee krut eng rout Poubelle virun d'Dier. De Quentin kritt och eng, ech hunn eng féiert an der Täsch, mengen ech. Ah nee, déi steet beim Musée, stëmmt. Voilà, dee Bam kënnt fort an do wou dee Bam ass, vun do aus giff ech dann dem Quentin säin Haus do un un dee Fiels do uklaken. Da gëtt hien eise Grabwächter, sou bësse wéi de Boris bei Ocarina of Time. Ja, Moment, looss mech nëmmen eng Kéier kuerz kucken. Och deen hei Bam muss kuerz verschwannen. De Quentin an ech gi gutt Kollegen, dat kann ech iech scho mol soen. Sou, äh. Dat ass ze vill no do. Brauchs du nach Eeër? Äh, jein. Ah, dat doen ass perfekt. Jo, ma dann, jo. Ech denken, da kënnt hien heihinner. Spéider mam Terraforming iwwerleeë mer eis souwisou, wéi mer alles ëmbauen an esou. Dat ass ok. Sou. Awer do musse mer tatsächlech keng Miwwelstécker virdru stellen. Heescht, dir kënnt elo einfach muer heihinner an der Rei. Dann ass d'Haus gesat. Da gi mer kuerz mam Nook schwätzen. A wa mer dat gemat hunn, dann gi mer op d'Insel. Ech gesi mir hunn, jo, nach masseg Zäit. Mol kucken, wat eis den Nook elo nach zielt. Ah ja, bei den Eugen muss ech nach meng Fossiler analyséiere loossen. Ah, Black, hallo. Alles Roger. Bei der Standortsuche für das neue Haus? Natürlich. Mhm. Den Hausbau auf den allerletzten Drücker zu erledigen, so plant doch nur ein Dilettant. Oh, ok, ech mengen dat mat der Insel verschiebt sech awer e bëssen. Eine bessere Infrastruktur muss her. Ab sofort sollten wir im Vorfeld Grundstücke für Häuser reservieren, gleich mit Direktvermittlung. Ich würde zwar eine bescheidene Gebühr berechnen, würde dir für die Vermittlung aber auch Meilen zahlen. Ja, dat ass dat, wat de Mike mer scho gezielt huet. Mir kréie lo iergendwéi Grondstécker, wou mer Meile verdéngen, wa Bewunner dohinner plënneren oder sou. Ech hunn och erëm guer keng Plaz. Ja, mir ginn, mir ginn eis Täsch mol einfach eidel man. Mol kucken, wat dat ass. Kënnen Tarantelen am Dag och spawnen op deene extraen Tarantelinselen? Well soss maan ech dat awer elo net. Et ass vläicht nach e bëssen hell dofir. Sou, Dat weess ech och pak net. mol alles Doch, jo, fort. wëssen. Well ech hu bei mär deen, deen d'Insekte méi deier ofkeeft, weess de. Ja. Dofir wëll ech och e bëssen Insicht hunn. Gutt, ech denke dat mam Meilenticket, dat verschiebt sech dann op déi nächst Woch. Vläicht ass bis dohin jo och iergendee méi schlau am Internet, wat dat Ganzt ugeet. Teppichmuschel wollt ech am Fong net hunn. Mir misste Muschele verkafen. Ech man lo bëssen eidel hei. Och dat do. So. An dann äh, gi mer bis bei den Eugen. Dat véiert Fossil hunn ech bis lo nach net fonnt. Also wann een et um Bildschirm gesäit a kennt, Bescheed soen, mee. Eppes wat ech och maan ass, wanns du hannert engem Gebai bass, dréin deng Kamera rop Mhm. fir dass de duerch d'Gebai gesäis, Ja, weess ja, de. dat hunn ech och scho gemaach, moien. Do war nix. Ech hu mech halt och gefrot, ob déi Fossilen net kënnen, weess de, ganz hannen optauchen op deem dënne Op Wee do. deene, ja, dat wär mies. Dat wär wierklech mies. Also dat éischt wat mer mat Terraforming maachen ass do ausbesseren an dat halt iergwéi halt ënnerbannen, dass een dohanne lafe kann. Mee ech gruewen do och lo net alles op. Ja genau. Fir een domme Fossil, dee mer souwisou wahrscheinlech duebel hunn. Da probéiere mer eist Gléck mat den 3 déi mer hunn. Eis feelen nach 4 Fossiler an jo, schwiereg un déi ze kommen. Bon, mol kucken ob do eppes derbäi ass. Ah, tatsächlech, mer hunn den Diplodocus-Schädel. Ok, deen ass mer Mëtten, äh, Moien wechge-gesnappt ginn. An, jo, ech hunn en awer elo och krut. Ma tiptop, da kann ech deen och aus menger Lëscht huelen. Dat heescht nëmmen nach 3 bei dir? Nëmmen nach 3, genau. Awer och bei dem Diplodocus feelt mer ëmmer nach de Schwanz. Ech krut zwar d'Schwanzspitze, mee tatsächlech feelt do och nach de Schwanz. Ech hat geduecht ech hätt deen. Also dat ass wierklech enorm vill wat den Dino do beansprucht. Sou de Kapp, dee kann ech hei löschen. Sou. An dann feelen eis nach déi 3. Äh, mein Controller huet Disconnect, dofir geet grad net weiter. Bei dem kucken ech mer zwar de Kapp lo, huelen ech mer eng Minutt a kuck mer dee Kapp och un, well den Dino, dee bleift mer nach laang an Erënnerung. Souvill Stécker wéi dee brauch, ganz schlëmm. Duerch de ganze Musée gi mer och eng Kéier fir e ganze Stream, wann e ganz vollstänneg ass, da kucke mer eis all eenzel jo, Dinosaurier halt un. Fir dee klenge Kapp hu mer also esou vill Zäit gebraucht, oh Gott. Mee grad Fësch an Insektenabteil, jo, do si mer halt sécher nach bis nächste Mäerz beschäftegt, wat logesch ass, well iwwer d'ganz Joer nei Insekten optauchen. Rechent domat réischt, jo, am Wanter, dass mer do fäerdeg sinn. Sou, lo hätt ech näischt dogéint, wann en Bewunner mer e bësse Medizin géif schenken. Besonnesch de Benjamin, well dee kennt sech jo mat dem ganze béisen Auer aus. Oh, lol, hä? Ech kann schwieren, dass dat de Moien net do war. Ah, tatsächlech, do ass eis Fossil. Ok, den Eugen wëll alt elo nees immens vill Screentime. Da sprange mer halt nees zréck. Ech iwwerleeën och demnächst eng Ramp ze bauen, dass mer méi schnell eropkommen. Mee alles mat der Zäit. Ech wëll net eng Ramp bauen an déi herno misse rëm löschen a rëm verréckelen. Dofir ginn ech dat alles e bësse méi lues un. Haut ass och de leschten Dag vun de Sakobléien, also all déi am Stream sinn, gitt iech drun, sammelt sou vill Blieder wéi der nach braucht, well mir wëssen et net genau, mee ech schätzen ab 5 Auer moies ass alles fort. Kéint awer och Mëtternuecht sinn. Kann awer och sinn, genau, dass d'Sakurabléien un sech schonn um Mëtternuecht net méi spawnen. A fir déi, déi lo ganz a Panik dat déi éischt Kéier héieren, keng Angscht, wann der ee kennt op der Südhalbkugel, am Oktober gëtt et eng Woch, wou et da fir si mat de Sakura-Bléien ugeet. Oh nee. Moment, Moment. Ophthalmosaurus Torso. Ass dat den Hinterteil? Hu mir haut souvill Leck, dass mir zwee Fossiler kréien, déi eis feelen? Bei der Chance wou nëmmen 3 Fossiler mer brauchen. Oh mäi Gott, yes! Mee war mol, firwat heescht dat Torso an net Hinterteil? Heescht dat et gëtt nach e Schwanz vun deem? Moment, ech muss dat kucke goen. Ey, dat ass jo geil. Einfach mol zwee neier. Okay, do muss ech dann elo kuerz kucken, ob do nach e Schwanz derbäi kënnt. Dat ka mer och wahrscheinlech een am Stream soen. Äh, well dat ass jo déi, déi, déi Fësch hei vir. Ech war der Meenung, deen ass nëmmen an zwee Deeler gedeelt. Dee gesäit menger Meenung no komplett aus. Also ass dat en Torso an net d'Hinterteil. Komesch gereegelt, well dat vir ass och meng ech e Schädel a kee Vorderteil. Obwuel dach, meng dat heescht Vorderteil. Egal. Also et kann nach eng Kéier een dat nokontrolléieren ob dat sou ass, ob dat do de vollstännegen Dino ass, mee et gesäit menger Meenung no wierklech sou aus, ausser deen huet eng Schwammfloss oder sou eppes um Schwanz. Dat jo misst awer een da mir Bescheed ginn. Op jiddefalls déck cool. Also eis feelt nëmmen nach den Diplodocus-Schwanz an de Parasaurolophus Torso. An dann hu mer alles. Ho, dann hu mer alles! Gutt Job. Also grousse Merci un d'Community, déi an dësem Punkt extrem vill matgehollef huet. An jo. Ech kucke mer kuerz d'Lëschte vun deenen aneren un. Tatsächlech, den Ophthalmolosaurus oder wéi en heescht, gëtt als Schädel bezeechent an net Vorderteil. Okay. Da kucken ech dat nom Stream eng Kéier duerch, ob et do nach en drëtt Stéck gëtt. A wann deem esou ass, da klären ech iech natierlech nächste Part driwwer op. Mee et schéint mir, wéi wann den Dino komplett ass. Also do brauch ech dann wierklech Hëllef vun engem, deen dat opkläre kann. Wéi gesot, keen Dino-Expert, absolut keng Ahnung, wéi déi Véicher ausgesinn. Sou, ähm, mir hunn d'Haus gesat. Wat seet den Tom Nook dozou? A wa deen näischt huet, dann hu mer nach fir 20 Minutte kéinte mer tatsächlech nach deen Inseldéngen do testen. Jeweils weisen ech den Trick. Ech fléie lo selwer net op eng Insel, well ech dat éischter owends da wëll man, mee ech weisen iech da mol wéi déi Theorie funktionéiert. Was soll ich tun? Viele Leute, die sich fest hier niederlassen, das wäre die beste Publicity für unsere Insel. Da gibt's nur eins, wer als Besucher nach Starlane kommt, den muss die Insel absolut betören. Tob dech aus, Unkraut jäten, Blumen, okay, also säi Standardsproch, dass mer déi Bewäertung do gutt kréien, ja okay. Ech kucke just kuerz, well ech schonn ugeschwat hutt vun Infrastrukturen, ob mer déi eis och elo kënnen schonn esou lues leeschten. An d'Äntwert ass nee, bis elo nach net. Okay. Yes, okay. Dann äh, gi mer kuerz an dat speziellt Thema do an. Wann ech meng Medizin krut hunn. Yes, dat ass gutt, Mann. Mir kënnen ëmmer Medizin schnore goen bei d'Bewunner. Dass eist Gesiicht nees schéin ass. Eise Menschen och gutt. Sou, ech kucke just kuerz, wat hu mer dann duebel krut? Dino-Fußabdruck, Triceratops Torso. Seet der dat eppes? Brauchs du dat, Sora? De Fußabdruck villäicht. Ok, dann hu mer, da schécken ech der dee mol per DHL, well ech jo souwisou elo erof muss. Da kucken ech och kuerz déi aner. Et ginn der puer, déi hunn hir Looking for ginn, well se ganz kleng ass, ne? Een, deen alles brauch, dee brauch dat net. Hie brauch awer näischt. Okay. Fir dech schreift mer d'Post. Do muss mer jo lo och e schéine Bréif verfaassen. Un eng ganz bestëmmt Persoun. Do huelen ech kuerz meng Switch an de Grapp, also wonnert iech net wann no signal elo um Stream steet, mee fir dat ze schreiwen ass et definitiv méi agreabel wann ech d'Switch an de Grapp huelen, ebensou mam Handy wa mer chatten. Also keng Angscht, ass keen technesche Feeler. Dat ass nëmme meng Switch déi ech an d'Hand geholl hunn, aus der Docking Station raus, fir schnell deen Text hei halbwegs anstänneg hinzekréien. Ah, ech muss zwar soen, et ass zwar méi schwiereg ze tippen, wéi dat nach um DS, zur Zäit vum DS de Fall war. Also den Touchscreen ass net sou sensibel an erkennt net ëmmer wat ech tippen. Ah, an ech drécke sou oft op dee falschen Knäppchen. Eieieiei. Sou, Yatogami. Sou. Dat misst et sinn, da. Toka Yatogami. Voilà. D'Geschenk ass zwar elo e bësse weird, mee mir wënsche mol dem Toka Yatogami alles Gutts fir de Gebuertsdag an leeën och nach e schéine Kaddo derbäi. Och wann dat elo net sou de Kaddo ass fir d'Waifu. Voilà, die Karte wurde verschickt. Nice. Sou, lo kommen ech kuerz zu där Theorie ze schwätzen. Also anscheinend gëtt et en Myst Rare Mystery Island Trick fir déi méi oft unzefléien. An zwar ier een halt säin Ticket kaf huet an prett ass fir ze fléien, soll een bei de Fluchpilot hei kommen, ne, un de Guichet an dann applaudéieren bis dass e rout gëtt. Ech weess mol net, bei mir gëtt e mol net rout. Also keng Ahnung wat un där Theorie soll stëmmen, mä. Nee, also bei deem geschitt näischt. Vläicht beim Pilot? Mee dann ass hie schonn eriwwer. Hm. Also beim Pilot kënnt der jo mol testen. Ech fléie lo net op eng extra Insel, mee hei am Guichet geschitt am Fong guer näischt. Ausser et gëtt eng aner Method en Applaus ze wënschen. Hei steet nämlech entzückend. Nee, schéint ëmmer nëmmen déi gläich Animatioun ze hunn. Boah, ech hu just 3 Fossile fonnt. Ech weess net wou de véierten ass. Hie kuckt awer, seng, seng traureg Grimasse sinn awer och ze vill. Ja, also keng Ahnung. Rout gëtt mäin op jiddefalls net. A wat soss du elo, Sora? Ech sot der, ech hunn mäi véiert Fossil fonnt, ech och net. Ah, bah ech hat mäin elo fonnt, ne? Mäi loung einfach op mengem Privatgaart. Ja, beim Modeschneider war ech och, do ass och näischt Interessantes haut gewiescht. Top Nook huet och näischt am Angebot. Dat meescht hu mer elo duerch. Ech mengen de Quentin säin Haus ass och gesat, dat hu mer da muer nach niewent dem Angelturnier, also muer Fréibieren. A muer gëtt et definitiv méi e laange Stream. Mir hunn eng hallef Stonn elo gestreamt, also e bësse méi e kuerzen, knappe Part. Wat ech nach kéint maachen ass meng Muschele verkafen, well dat jo och eng Missioun ass, an 5 Fësch fänken, déi mol 5 gëtt. Ech denken dat maache mer nach an da si mer fäerdeg. Yes! Ech brauch nach den Diplodocus Schwanz an den Parasaurolophus Torso. Ne. Ech krut zwee Diplodocus Stécker, mee de Becken an de Kapp. Ach den Diplodocus, deen trollt mech nach. Sou, ech hat d'Muschelen a mäi Schaf geluet. Da gi mer eis déi mol sichen. Wou sinn déi dann ënnerbruecht? Dat verkafe mer och. Déi schmäisse mer fort. Ah jo, an ech hunn de Moien, wou ech mat engem Bewunner geschwat hunn, och e Gold-Item krut. Hu mer dat direkt gecraft, well ech genuch Golderz hat. Dat heescht, deemnächst gi mer och erëm Golderz farmen. Mee op jiddefalls, ech weisen iech d'Kaart eng Kéier. Ech ka sou Goldbarre man. Wann een Interesse dorun huet, bréngt mer einfach 3 Gold mat an ech man iech et. Äh, do war et, oder? Jo, eng gëlle Kaart krut ech, 3 Goldäerz an ween opgepasst huet, an der Fluchentrée steet dat ganzt Gold. Sou gesäit dat dann och aus. Also wéi gesot, wann een Interessi huet sou e Miwwelstéck ze kréien, einfach 3 Gold matbréngen, da kann ech iech et craften. Markus huet mer dat de Moie ginn. Sou, mir mussen Muschele verkafen, fir Meilen ze kréien. Rübepräis läit iwwerens bei 113. Muer ass de leschten Dag, muer kréie mer enker zwee Präisser gesot an dann Ween da seng Dénger net verkaf krut, ja, rest in pepperonis. Véiertausendaachthonnert Sternis, jo, dat ass e gudde Plus rëm. A mir hunn och genuch Muschele verkaf. Dat heescht, mir aangele elo nach e bëssen, eng puer Minutten, fir déi mol 5 Missioun an da si mer schonn nees fäerdeg mam Stream. Haut leie mer gutt an der Zäit, well net vill um Programm ass. Lo de Weekend gëtt méi interessant, well jo Aangelturnéier muer an iwwermuer halt dat grousst Finale vun Ouschterevent. Enker alles muss mer do ginn, alles an eis Eeërgléck leeën. An jo, nach déi 4 lescht Trophäen eis schnappen. Wéi gesot. Mir hunn alles zesummen an... What the fuck ass dat do? E rot Feuerfisch. Ah. Ah, déi hunn och fréier mol anescht ausgesinn. Hunn ech net direkt erkannt. Hate vill méi Faarf. Sinn elo e bësse méi ofgestompft. Hu mer nach eppes fir den Eugen? Also den Eugen kritt haut richteg Kamerafieber. A kënnt och net méi zum Schlofen, wéi et schéint. Sou, du klenge Fësch, dech wëll ech och. Seepfäerdche vläicht? Nee, e Sonnenbarsch. Ja, deen hu mer leider schonn. Brauche mer net ze stiften. Steek ass näischt. Um Steek muss ech nach oppassen, ech muss do méi oft fëschen. Nämlech de Merlin, dee verschwënnt lo fir zwee Méint. Also Enn Abrëll misste mer dee geangelt hunn. Ech probéieren och muer Merlin fir dat Turnéier ze fëschen, wann d'Reegelen dat erlaben, well et goufen och mol Zäite wou et ee bestëmmte Fësch war an da war et nëmmen dee Fësch. Respektiv jo, Merlin ass scho grouss, also wa mer dee fänken an et geet ëm d'Gréisst, dann hu mer gutt Kaarten, wann dat eis Strategie gëtt. Mee bon, dat musse mer eis de Samsden nach iwwerleeën, ob d'Reegelen dat wëllen oder net. Ech kucke just kuerz, ob wann ech Müll fänken, ob dat och gëllt. Schéint net ze gëllen. Ok, also och wa mer Eeër fänken, kréie mer kee Punkt an der Missioun. Deen hu mer och schonn, e Kalmar. Nach zwee Fësch. Do ass nach e ganz klengen. Kucken wat dat ass. Ah, e Steen. Okay, och gutt. Besser als nix. Ja, wow. Hat ech mengen ech och on Stream nach guer net geangelt. Einfach Steen, dat do kéint en Ee sinn. Also bei där Gréisst vu Fësch trauen ech mech lo net ze fëschen, well dat ass sur en Ee de Moment an dat gëllt natierlech och net. Mir wäerten dach lo nach zwee Fësch zesumme kréien. Ouschterballon ass eis zimmlech egal de Moment. Hei läit nach een am Baseng. Relativ grouss, kéint awer och d'Gréisst vun engem Ee hunn. Mol kucken. Hier stréint dee sech lo fort. Ah nee, dee Fësch trollt eis. Nee, dat ass awer en normale Barsch. Also, nee, e Karpfen, pardon. Oh, normale Fësch wollt ech soen, an dunn ass Barsch rauskomm. So, ähm. Wat bass du fir een? Een, deen net op mäin Köder reagéiert. Dat ass en normale Barsch, jo. An dat ass d'Missioun, ok, tiptop. Da kréie mer do eis Meilen och gutt geschriwwen, 700 Stéck. Huele mer natierlech gär un. An dann donaten ech nach dem Eugen säi Fësch. Ma kuck am Fossilsammlungschat, déi zwee Fossiler déi mir ënnen nach feelen, looking for hunn ech se notéiert, dat sinn déi déi mir feelen. An jo, den Euge kritt elo nach säi Fësch an da si mer fäerdeg mam Stream. Vläicht bréngt de Quentin eis jo e Gléck. Mir haten haut 3 nei Saache fir de Musée. Ass dat net schéin? Ok, dee gesäit déck hässlech am Menü aus, holy shit. De Rotfeuerfisch. Jo, wéi gesot, deen huet och mol anescht ausgesinn. E bësse méi zackeg an och vill méi faarweg, mä bon, dat ass dee gläichen. Wat zielt en eis dann? Ich werde niemals aufhören, über die Vielfalt der aquatischen Tierwelt in Erstaunen zu geraten. Der Rotfeuerfisch ist genauso prächtig wie tödlich. Seine auffälligen Stacheln sind äußerst giftig. Interessant ist aber, dass ein Rotfeuerfisch nicht durch das Gift eines anderen beeinträchtigt werden kann. Obwohl sie Einzelgänger sind, sind sie umgänglich genug, sich nicht gegenseitig zu schaden. Und das war's im Grobe und das war's im Groben. Okay, also gëftege Fësch, ganz geféierlech. Hoffentlech hu mir eis do elo net gepickt, well dee schéint net sou friddlech ze sinn. Okay, rip Diplothorax haut krut. Ja, ech, ech brauch nëmmen nach deen, dee Schwanzdeel do. Dass meng ech Schädel, Hals, Thorax, Becken, da dat Stéck wat mer feelt, de Schwanz an dann d'Schwanzspitze. Also wierklech 5 Deeler op dem Dino. Nee, souguer 6. Jo, souguer 6 Deeler op dem Dino. Also wierklech vill ze sammelen bei deem. Wierklech schued, dass mer do nach op näischt gestouss sinn. Sou, muer hu mer och vum Gulliver, wéi gesot, eppes Neies an der Bréifkëscht. Mol kucken, wat mer kréien. Ech soe Merci fir d'Nokucken, Merci fir déi, déi am Stream waren, Merci un dech, Sora, fir derbäi ze sinn. An jo, ech soen dann bis muer, denken ech. Ech wäert den Owend nach e bësse spillen, eng Insel besichen an esou. Mol kucken, ob ech eng spannend Insel fannen. Mee am grousse Ganzen denken ech, si mer elo prett fir dat Aangelturnéier. Ech crafte mer e puer Aangele warscheinlech den Owend mat Fëschfudder, besonnesch Fëschfudder wäert ech mer craften. An jo, da kucke mer mol, wéi eng Positioun, wéi eng Plazéierung mer muer maachen. Wéi gesot, muer warscheinlech ab 8 Auer, respektiv 9, also Mol kucken ne, fir esou vill wéi méiglech vum Turnéier matzekréien. Wäert och méi e laange Stream ginn, also sidd gefaasst, wäerte wahrscheinlech zwou, 3 Stonnen awer daueren. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Baratsch, Nein, ich spreche kein Hochdeutsch, sondern Luxemburgisch. Ok, Stream ass awer elo riwwer. Bis dann an tschüss.